Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас өрүү болорун курдук биһиги араадьыйабыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ тахсар. Онон күндү истээччилэрбит, итиэннэ көрөөччүлэрбит бука баргытыгар үтүө күн буоллун диэн айар бөлөх ааттыттан баҕа санаабытын тиэрдэбит. Киһи барахсан уйанын, хатанын тургутар, билигин биһиэхэ дойдубут үрдүнэн бүрүүкээн кэлбит байыаннай дьайыы кэмигэр саха уолаттара хорсун быһыыны көрдөрөн дьоруой аатын дьоһуннук ылаллар. Ол курдук Саха сирэ саамай элбэх дьоруойдаах итиэннэ дойдубут Ийэ дойдубут иһин олохторун толук уурар улууканнаах өрөгөй дьыалаларын ыччакка тиэрдэр, үйэтитэр сорук турар. Бу күннэргэ бойобуой доҕордоһуу чаҕылхай туоһулара диэн Арассыыйа дьоруойа буолбут Сунтаар диэн ыҥырыктаах, позывнойдаах, Сунтаартан төрүттээх Дмитрий Егоров итиэннэ хорсунун иһин анал мэтээллээх Николай Романов Ронин туһунан кинилэр хайдахтаах курдук хорсун быһыыларын итиэннэ доҕордуу быһыыларын көрдөрөр саҥа кинигэ сүрэхтэнэн күн сиригэр таҕыста. Кини ааптара Эдуард Еремеев Сунтаар Уһун Күөлүттэн төрүттээх. Бүгүн биһиги аһаҕас эфиргэ бу кинигэ тула итиэннэ кини ыччаты үөрэтэр киэҥ ис хоһоонун тула кэпсэтиэхпит. Онон студиябытыгар Бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт хаһааҥҥытааҕар даҕаны долгуйан итиэннэ кэпсэтиигэ истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин кытта истиҥ кэпсэтиигэ бүгүн биһиэхэ тиийэн кэллилэр. Бүгүн биһиги ытыктаан итиэннэ сүгүрүйэн туран көрсөбүт дьоруой Дмитрий Егоров Сунтаар аҕатын Николай Алексеевич Егоровы тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин, Сунтаар улууһун Арыылаах нэһилиэгин итиэннэ Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕун, үлэ итиэннэ муниципальнай сулууспа бэтэрээнин үтүө күнүнэн! Здрасте. Бүгүн эн түөскэр килбэйэ оонньуур бу элбэх мэтээл, биллэн турар, эн бу сыллар тухары уопсастыба туһугар, ыччат туһугар үлэлээн кэлбит эмиэ бойобуой суолгун кэрэһэлииллэр эйигиннэн киэн туттабыт Николай Алексеевич. Бүгүн биһиги студиябытыгар Николай Арманов, Ронин кэргэнэ, биһиги биирдэлээхпит, Арассыыйа суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, биһиги көрдөрөр-иһитиннэрэр национальнай компаниябыт Намнааҕы филиалын салайааччыта Нюргиана Герасимовна Романова. Дорообо, Нюргана. Үтүө күннэн. Дьэ бу күннэргэ биһиги долгуйа саҥа кинигэни илиибитигэр туттубут. Дьиҥинэн бу Украинаҕа буола турар быһыыны-майгыны кэпсиир улахан элбэх айымньы сурулла илик. Ол эрэн, биир бастакы биир улахан доҕордоһууну итиэннэ бэйэ-бэйэҕэ итэҕэйсии, эрэнсии, дойдуга бэринии туоһута буолбут бу Эдуард Еремеев таһаарбыт кинигэтэ хайаан даҕаны ыччакка тиийиэхтээх диэн суолтаттан бүгүн эһигини ыҥырдыбыт. Николай Алексеевич, дьэ, Эн олоҕуҥ тухары оскуолаҕа заабыһынаан, дириэктэринэн, өссө тыа иһигэр бу нэһилиэк баһылыгынаан салайар үлэҕэ үлэлээбит киһигин. Билигин дьэ бу кэмҥэр кэлэн олорон ити ааспыт кэмнэргин санаан көрдөххө, уопсастыба туһугар үлэлээбит кэмиҥ хайдах этэй? Бастаан дьэ бэйэҥ тускуттан, бэйэҥ туһунан кэпсээн саҕалыахха. Мин бэйэм төрөппүттэрим эрдэлэннэр Бүлүүчээн орто оскуолатын интернатыгар иитиллибитим. Аҕам үс саастаах өлбүт, ийэм бэһискэ үөрэнэ өлбүтэ, онон барытын Баһылай Холос Акимов дириэктэрдээх оскуолаҕа үөрэнэммин уон биирис кылааһы бүтэрэн бараммын Хэбэскэ армияҕа сулууспалаабытым. Онтон Хэбэскэ үс сыл Онтон Московскай государственнай университекка үөрэнэ киирэн бараммын, икки сыл икки курсу бүтэрэн бараммын, доруобуйанан сыллан, манна Дьокуускайга ЯГУ-га кэтэхтим дьонно көспүтүм уонна дьоһунтан ыла һэттуон сылтан һэттуон биир сылтан үлэм ыстааһа дьэ ааҕыллан барбыта. Маҥнай Куокуну, Дьаархан, Тойбохой орто оскуолатыгар математигынан, онтон дириэктэри иитэр үлэҕэ солбуйааччыннан үлэлээбитим. Ол кэнниттэн оҕобун ыллаахха Арылах орто оскуолатын дириэктэринэн аннаммытым. Сэттион икки сыллаахха кэргэммин Евдокия Дмитриевна Гуляева диэн Маалыкайттан төрүттээх. Кыыһы көрсөммүн ыал буолбуппут, бэйэбит үс оҕолоохпут, кэргэним икки балтылаах быраатын иитэммит, бүгүҥҥү туругунан 15 сиэннээхпин, 16 хос сиэннээхпин уонна биир хос-хос сиэннээхпин. Онон биһиги кэрэлиин ыччат элбэх. Оннук эбит хос-хос сиэн баар буолуута бу киһи орто дойдуга олорор олоҕун кээмэйигэр эмиэ наһаа үчүгэй ситиһии буоллаҕа дии. Ыччат алҕанан барыыта. Дьэ, итинник улахан дьиэ кэргэҥҥэ эһиги бу дьоруой буолбут уолгут Димаҕыт оҕо сааһа хайдах ааспытай, ханнык оскуоланы бүтэрбитэй, хайдах иитэр этигитий кэргэҥҥин Евдокияны кытары оҕолоргутун? Дьэ биһиги 1975 сыллааҕы тохсунньу сүүрбэһэттис күнүгэр Тойбохойго күн сирин көрбүтэ. Ол саҕана дьэ муода эбитэ дуу, икки-үс ый бюллетеҥҥэ олоро түһэн бараннар үлэлэригэр тахсаллар этэ. Дьахталлар, ийэлэр барахсаттар. Инньэ гынан ол иннинэ икки или туохпут кэргэним балта уонна быраата бааллар этэ. Уонна Өлүөскэ диэн улахан уолбут. Уонна онтон ол тохсунньуга Димабыт төрөөбүтэ. Ону иккиэн сүүрэ сылдьаммыт быыспытыгар көрөр харайар этибит уонна уһуох буоллахпытына интинэт оҕолор киирэннэр дьэ кимнээҕэр биһигиннээҕэр үчүгэйдик көрөр харайар этилэр бэлэр онно талбыттарынан аһылык астыыллар аһылык астаан оҕолорбутун көрөн харайан биһигиннээҕэр өссө ордук көрбүт харайбыт буолааччылар Оҕо оҕону үөрэтэр диэн этээччилэр оҕо оҕону үөрэтэр диэн Эһэ өрүү үлэ туһугар һырыттаххыт үлэ туһугар диэн Дьэ, эһиги бу иитиигит уонна оскуола иитиитин түмүгэр чахчы саха боотура дойдутун таптыыр киһи иитиллэн тахыстаҕа. Кини учуутала бу бэһис кылаастан 11 кылааска диэри учууталынан үлэлээбит кылааһын салайааччыта Ксения Прокопьевна бу соторутааҕыта эмиэ дойду президенин анал наҕараадатын тутан турар дии. Аха, бу аҕа дойду иннигэр бэриниитин иһин диэн. Ити курдук оскуола уонна дьиэ кэргэн иитиитэ киһи быһыытынан эһиги уолгут атаҕар туран дьоруой үрдүк аатын ыларыгар улахан төһүү күүс буолбуккут. Онон кини үөрэммит оскуолатыгар, учууталларыгар, нэһилиэккит дьонугар Уонна эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр биһиги дириҥ билиниибитин, махталбытын биллэрэбит, Николай Алексеевич. Оттон дьэ, Юргана Герасимовна, ылан көрдөххө, эн кэргэниҥ Николай Николаевич Романов Чурапчы улууһун кытыы Мырылатыттан төрүттээх, түөрт эдьиийдээх уонна мурун бүөтэ кыра уол. Хайдах дьиэ кэргэҥҥэ туох төрөппүккэ, хайдах сиргэ дьэ төрөөн, уол оҕо буолан атаҕар турбутай? Отут Коля Романов 1980 сыллаах күн сирин көрбүтэ бэс ыйын үс күнүгэр анды таҥаратын күнэ дии. Прасковья Дмитриевна уонна Николай Николаевич Романовтар дьиэ кэргэттэргэ дьиэ кэргэттэригэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ кинилэр бииргэ төрөөбүт аҕыстар. Түөрт кыыс кэннэ кэлбит оҕо буолан наһаа күүтүүлээх күүтүүлээх уол күүтүүлээх уол оҕо аһа ийэ аҕа тапталыгар бүөбэйдэнэн эдьиийдэрин көрүүлэригэр истиилэригэр улааппыт оҕо буоллаҕа дии ол иһин наһаа маанытык аһа иитиллибит онуттан дойдутун дойдутатын мырыла тэйэр хайа бэйэтинэн даҕаны кэрэ буоллаҕа дии Оннук бултаан-алтаан, ол гынан баран, били уол оҕо буолан туманнык үлэни билэ улааттаҕа дии. Уонна Туһа киһитэ, көмө киһитэ дии. Оскуолаҕа да үөрэнэр сылларгар олимпиадаларга, научно-практическай конференцияларга куруук инники күөҥҥэ сылдьар этэргэ дылы Коля Романов туо дэтэр уола эбит дьэ. Итинник уолаттар дьэ бу байыаннай дьайыыга баран Николай Алексеевич көрсө түһэллэр. Дьэ кинилэр доҕордоһууларын бу маннык уол баар, бу сахалартан биһи бу маннык сылдьабыт диэн уолуҥ хуруйар кэпсиир этэ дуо? Бу байыаннай дьайыыга сылдьан. Оттон биһиги манна туохтан Сибииртэн араас омук оҕолоро уолаттара бааллар диир этэ. Оннуттан бу Николай Романовы кытта табаарыстаспыта бэйдиэ буолбатах дии саныыбын. Николай Романов аҕата Ньурба Антоновка. Антоновката. Мин кэргэним эбэтэр уолум маамата Ньурба Маалыкай. Онон бэйэ-бэйэлэрин хаан тардыһаннар олох чугастаспыттар буолуон эптиһаныыбын. Ону бэйэлэрэ эрэ билэн эрдэхтэрэ. Онно мин уолум уолбутун биһиги оҕолорбутун барытын мин баарын эппитим курдук Бүлүчээн орто оскуолата оҕону основном үлэннэн иитэр этэ уонна оттон үөрэҕин кытта бирээдэги кытта ирдиир этэ. Онон биһиги бэйэм оҕолорбун даҕаны оскуолада оҕолорун барыларын да маҥнай оҕону иитиллиэхтээх основной үлэннэн диэн онтон үөрэтиллэр диэн онон да оттон кыра эрдэхтэриттэн үлэҕэ олох истэгэттэр. Сиргэ-уокка булка-алка илдьэ сырыттаҕыҥ Ээ, барытыгар илдьэ. Борбуйдарны уйдулар даҕаны хааларын өттөрө баран батыһыннаттыһы дьааччыбын. Ол кинилэр төрдүскэ бэһискэ үөрэнэллэригэр билиҥҥи курдук бобуу-хаайыы суох этэ. Аа туттаран баран бэйэлэрин ыыталааһын. Киэһэлик бэйэлэрэ төннөн кэлэллэр, бултаах буолаллар, үөрүү-көтүү буолар. Оннук оттон дьэ дэҥнэммэккэлэр. Күн бүгүн эрдэ оттон улахан уолум улахан булчут. Кыра уолбун оскуолаҕа үөрэнэ сырыттаҕына Ворошиловский стрелок диэн кличкалаах этэ. Үрдүнэн да аннынан да көтөр кынаттаах үүрэр сахта аһарбат диэн кэпсээтилэр. Оннук. Дьэ, үнүр бу кинигэ биһирэбилигэр эмиэ этэн аһарбыттара ээ. Диман кыра сылдьан убайын иннигэр хааман иһэн били саатын нэһиилэ соһон истэҕинэ, «Чакытаат!» диэн убайа такайарыгар «Чэ мин дьоруой буолуом» уонна оттон били сэрии хаҕана биһиги киэн туттар дьоруойдарбыт ааттарын ааттаан мин кинилэр курдук буолуом диэн көр ол кыратыттан итинник дойдуга бэриниилээх буолуу санаатыгар иитиллибит эбитти Димаҥ. Оннук үөрэтии буоллаҕа. Ото оскуола урукку оттон оҕону патриотическай тыыҥҥа ийэ дойдута бэриниилээх буола иитэргэ оскуолардаҕыттан иитиллэр. Иитиллэр оннуттан герой снайпер хлоп ким Гуляев баар этэ дии. Ээ, Бүлүүгэ. Ол, ол фамилията кэргэним Гуляева диэн. Ол иһин уруум буолуо диэн токкуйдаан мин ол убайым Гуляев курдук герой буолуом диэн тыл эппит эбит. Ол убайа кэлэн кэстиэн. Дьэ, ити курдук оччолорго өссө сэбиэскэй оскуола иитэр, үөрэтэр, такайар улахан кыһатыгар иитиллэн тахсыбыт биһиги уолаттарбыт билигин даҕаны бу кырыктаах кэмҥэ охсуһуу хонуутугар чахчы ол дьоһун иитиини ылан дьоруой аатын чиэстээхтик сүгэллэр. Билигин байыаннай дьайыыга сылдьар биһиги уолаттарбыт бука бары саха дьоруойдара. Кинилэр кыргыһыы хонуутугар бэйэ-бэйэҕэ бэриниилэрин итиэннэ дойду туһугар, доҕор туһугар олоҕу толук уурар күүстэригэр туһуламмыт, эдэр ыччаты иитэр, үөрэтэр суолталаах бойобуой доҕордоһуу чаҕылхай туоһулара диэн биһиги киэн туттар дьоруойбут Арассыыйа итиэннэ ДНР дьоруойа Сунтаар диэн ааттаах Дмитрий Егоров сырдык кэриэһигэр итиэннэ Хорсунун иһин мэтээл иккис истиэпэннээх мэтээлинэн наҕараадаламмыт бу биһиги киэн туттар уолбут Чурапчы Мырылатыттан төрүттээх Николай Николаевич Романов Уронин доҕордоһууларын туоһулуур бу сабыс-саҥа кинигэ күн сирин көрдө. Кинигэ ааптара бүгүн биһиэхэ аһаҕас эпииргэ холбонор Эдуард Данилович Еремеев Сунтаар улууһуттан. Дорообо, Эдуард Данилович! Дорооболорум. Биһигини хайдах истэҕиний? Үчүгэй, үчүгэй. Дьэ, үчүгэй. Бастатан туран биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит Саха сирин олохтоохторун ааттарыттан бу дьоһун кинигэни суруйан үүнэр көлүөнэҕэ чахчы үөрэтэр, иитэр суолталаах кинигэни таһаарбыккар, суруйан, бичийэн оҥорбуккар махталбытын тиэрдэбит эйиэхэ, Эдуард Данилович. Аха, ити махтал, махтал. Дьэ, бу идея эйиэхэ хайдах киирбитэй? Холобура, кинилэр аҥардас сэриигэ сырыыларын эрэ буолбакка, эн чопчу доҕордоһуу эр киһи саха буолар, боотур буолар, итиэннэ доҕорго улахан ытыктабыл, итиэннэ дойдуга бэринии туоһутун бу кинигэҕэ суруйдуҥ. Хайдах бу кинигэ суруллан таҕыста? Бу кинигэ диэ. Материалын былырыын баччаттан хомуйан хагалаабытым. Ол эбэтэр ити ким уолаттарбыт бииргэ улуспалаабыт бииргэ илэспит уолаттарын аадырыстарын хураһаммын по всей России диэбит курдук булаттаан кинилэри кытта быһа тахсаммын материал хомуйбутум. Былырыыҥҥы таһаҕалаах. Онтон хуруйуум буоллаҕына ааспыт сыл сентябрь ыйтан хаҕаламмыта быһыылааҕа. Бу манна миэхэ ордук көмөлөстүлэр ити уолаттарбыт бииргэ сэриилэспит Луппалаабыт уолаттара Подя Хабаровский крайтан Подя диэн позывнойдаах уол Алтайтан Ванга Азия Тываттан уонна Фил Амматтан Стрела бу бэйэбит Сунтаарбыт Элгээйи эҥээриттэн буоланнар ити уонна Николай Родин кэргэнэ Ньургуяна Герасимовна Дмитрий Егоров бииргэ төрөөбүттэрэ аҕата Николай Алексеевич буоланнар миэхэ ити кинигэ суруйарбар матырыйаалынан даҕаны уонна хаартыскаларынан, кэпсээннэринэн элбэхтик көмөлөстүлэр диэхпин баҕарабын. Эдуард Данилович, оттон эн дьэ тоҕо чопчу бу доҕордоһууну, бу тиэмэни, бу идеяны таллыҥ? Бу туох суолталааҕый? Оту сини өссө төгүл дириҥэтэн кэпсиир буоллахха, бойобуой братство диэн баар ити. Ханна даҕаны диэбит курдук, бу СВО-ҕа даҕаны урут да баар этэ, билигин да баар эбит. Ол онтубут ити хомук хайдах курдук бойобуой доҕордоһууларын өрө тутар тиэмэлээх кинигэ бэйэтэ хайдах эрэ оҥоһуллан чочуллан таҕыста. Тоҕо диэтэххэ биһиги уолбут ити Дмитрий Егоров дьоруой буолан баран, онтуттан уоскуйан хаалбакка табаарыһы Николай Родины быыһаары олоҕун толук уурбута буолар. Оннук. Ол аата ханнык баҕарар түгэҥҥэ киһи киһи мөссүөнүн сүтэрбэт, доҕорун туһугар бүтэһик тыынын кэрэйбэт, ону билиҥҥи көлүөнэҕэ тиэрдэр ис хоһоону, ол идеяны өрө туттаҕыҥ дии ааптар быһыытынан. Содьо оннук курдук буолан таҕыста. Дьэ, бу билиҥҥи кэмҥэ, аныгы кэмҥэ, бу кинигэҕэр эмиэ этэн аһараҕын, түүҥҥү кулууптарынан чэпчэки олоҕу батыһар итинник ыччат билигин дьэ хайдах бу геройдарбытыгар иитиллэн кинилэр холобурдарыгар уһуйуллан тахсалларыгар эн туох анаалааххыный ааптар быһыытынан биһиги кими дьоруой оҥостуохтаахпытый эдэр ыччат Ото дьэ биһиги хахалар диэххэ дуу итинник сэриигэ олох уолаттарбыт бэйэлэрин көрдөрдүлэр. Бүтүн аан дойду таһымыгар да таҕыстылар быһыылаах. Иҥин ыраас ити дьоруойдуу быһыыларын аан дойду иһиттэ, биллэ, көрдө, сөхтө диэн этэр наадалаах быһыылаах. Тоҕо диэтэххэ биһиги хайдара айылҕаны кытта алтыһан бултуур бултуур ньыма хааммытыгар баар буолан төрүс хааммытыгар баар буолан итиннэ уолаттар итинник полевой обстановкаҕа сылдьан сэриилэһэллэрэ хааны кытта хааны туталлара хабаллара барыта булка сыһыаннаах буолан олох төрүү хааммытыгар баар курдук аныыбын итини сыаналыыбын онно Итинник иитиллэн тахсыбыт дьон бу дьылҕа ким хайдаҕын, тулуурун, дьулуурун, уйанын-хатанын тургутар кэмигэр дьэ, киһи быһыытынан ис мөссүөннэрэ таххар диэн этэр буоллаҕын дии, Эдуард Данилович. Биһиги айар бөлөхпүт аатыттан эйиэхэ улаханнык махтанабыт уонна бу курдук аныгы кэм дьоруойдарын кинигэлэригэр ыччаппыт иитиллэн тахсарыгар биһиги ис сүрэхтэн баҕарабыт. Бу кинигэ иннигэр түспүт хаартыскатын эһиэхэ хаһан ыыппытай Николай Алексеевич? Эрдэ тинник хаартысканы көрбүтүҥ дуу бу кинигэҕэ? Буолнай ба үүнэн хаартыскалаах. Оннук ыытар этэ дуо байыаннай дьай? Бастаапканы неделя тахсааччы. Ол быыһыгар ардыгар далаҥҥа таҕыста даҕаны Каасканы ыытар, арыт одноклассниктара, табаарыстара ыыталлар. Биһиэхэ кинилэргэ суох биһиги ыытабыт, кинилэр биһиги буоллаҕына кинилэр биһиэхэ суох ыыталлар, ону атастаһан. Дьэ, ити курдук бу бойобуой доҕордоһуу чаҕылхай туоһулара буолбут биһиги дьоруойбут Дмитрий Егоров уонна Николай Романов Ронин бойобуой сырыыларын дойдуга бэриниилэрин доҕордоһууга үйэлээх холобурдарын салгыы биллэриигэ тохтобул кэннэ кэпсиэхпит. Бүгүн биһиги биир дойдулаахтарбыт дойдуларын иһин, эйэлээх олох иһин олохторун толук уурбут Арассыыйа Дьоруойа Дмитрий Егоров Сунтаар итиэннэ кини доҕоро Николай Романов Ронин кинилэр бойобуой сырыыларын, доҕордоһууларын, дойдуга бэриниилэрин туоһулуур саҥа кинигэ тула кэпсэтэбит. Бүгүн биһи студиябытыгар кинилэр чугас дьонноро кэлэн олороллор итиэннэ кинигэ туһунан кэпсэтиигэ анал специалиһи эмиэ бүгүҥҥү эфиргэ ыҥырдыбыт уонна үһүс түһүмэххэ ыччат кыттыыны ылыаҕа. Онон санатабыт, бүгүн биһиги студиябытыгар герой Дмитрий Егоров аҕата Николай Алексеевич Егоров кэлэн олорор. Николай Романов, Николай Ронин, огдообото Нюргана Герасимовна Романова кэлэн олороллор. Бу түһүмэххэ биһиэхэ Нам улууһуттан кииннэммит библиотека тиһигин салайааччыта, итиэннэ Нам улууһугар Аҕа дойдуну көмүскээччилэр кэмитиэттэрин салайааччыта Майя Романовна Софронова кыттыһар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Майя Романовна, кинигэ эйгэтигэр аҕааччылары кытта өр сыл үлэлээн, бу улууска библиотекалар тиһиктэрин салайааччы буоларын быһыытынан, дьэ, кинигэ ис суолтатын, ис хоһоонун тула эйигиттэн идэтийбит киһиттэн кэпсииргэ көрдөһөбүт. Эн кэргэниҥ эмиэ билигин байыаннай дьайыыга сылдьар Нам улууһугар эн Аҕа дойдуну көмүскээччилэр кэмитиэттэрин халайаҕын. Олус уйаннык, чугастык ылыммыт буолуохтааххын бу кинигэни. Оннук. Дьэ, баһаалыста илиигэр ылыахха уонна бу кинигэни дьэ эн ааҕааччыларга хайдах билиһиннэрэн кэпсиэҥ этэй, баһаалыста. Мин билэрбинэн бу Дьоруой Егоров Сунтаар туһунан кинигэлэр үс кинигэ таҕыста. Ол курдук бастакы кинигэ бу биһиэхэ үлэлии сылдьыбыт билигин Камчатка губернаторынан үлэлии сылдьар Солодов бэйэтин таһымыгар көҕүлээн Герой России сериялаах. Ол серия тигэр биир бастакыннан биһиги Сунтаар Сунтаарбытын киллэрбитэ олус хайҕаллаах суол диэн бэлиэтии көрбүтүм. Ону мин буоллаҕына бу саха сиригэр улаханнык тарҕамматах буолуохтаах диэн сэрэйэбин. Ол гынан баран бу кинигэни мин фонд Донбасса киирэ сылдьаммын онно остуолга сытар этэ. Ону хараҕым хатана түһэн ыламмын оттон тутан хабан көрөн ааспыттаахпын. Бу илдьэ кэлэн олороҕун дуу? Онтон бу иккис серияны биһиги республикабыт баһылыга Айсен Сергеевич Николаев көҕүлээбит «Защитники Отечества гордость Якутии» диэн сериятыгар бу фонд защитников Отечества үбүлээһининэн тахсар эмиэ кинигэ буолар. Көмүс букваларынан суруллубут. Көмүс букваларынан суруллубут кинигэтэ эмиэ дьоһуннаах баайа кинигэ тахсан биһигини үөртэ. Маннаттан бу айар кинигэ кыһата таһаарбыта. Уонна автор Александр Александрович Смышляев диэн автор буолар. Маннаттан Дмитрий туһунан очеркалар, хаартыскалар киирбиттэрэ. Үйэтитиигэ олус дьоһун. Халыы тылынан бөрөкөттөнөн. Уоннаттан бу Это бастаммыт кинигэ буоллаҕа дии. Үөрүүлээҕэ диэн бу Смышляев бэйэтэ нуучча киһитэ буоллаҕа автор. Тылбаастаммыт оттон судургу тиийэр буоллаҕа. Валерий Николаевич Луковцев тылбаастаан уонна Галина Нельбисова тылбаастааннар бу күн сирин көрдөрбүттэр. Галина Нельбисова биир дойдулааҕа буоллаҕа дии. Суруктаар биллиилээх суруналыыс династиялар. Онтон дьэ бу үһүс кинигэ тохтуур өй буоллаххыттан бу кинигэни биһиги уолаттарбыт дьиэ кэргэннэрэ көҕүлээннэр таһаарбыт кинигэлэрэ буолан олус хайдах эрэ истиҥ баҕайы тас тас дьүһүнүттэн саҕалаан хайдах эрэ били өйдөбүлүн бэйэлэрэ эт хааннарынан билбит буоланнар ылыммыт буоланнар бу бэйэлэрин таһымнарыгар таһаарбыт кинигэлэрэ буолар. Онуттан үөрүөхпүн үөрэн туран этиэхпин баҕарабын бу кинигэҕэ өссө автора таһынан мин коллегаларым Сунтаартан бу Леонид Попов аатынан Сунтаар киин библиотекатын специалистара үллэспиттэрэ биллэр. Оннуттан бу кинигэ описаниетыгар ырылыччы көстө сылдьаллар. Мин коллегам халаяччылаах бу Изабелла Ивановна Жиркова халаяччылаах библиотека коллектива кыттыспыта эмиэ сүрдээх хайҕаллаах суол диэн бэлиэти көрдүм. Оннуттан бу тыһынча тираһынан таҕыста. Билигин бу атыыга тахсыахтаах. Бука Саха сирин бука бары библиотекаларын, коллегаларбын ыҥырыам этэ. Бу биир дьоһун саха буойуттарын, кинилэр доҕордоһууларын кэпсиир ырылыччы бу документальнай форматтаах кинигэ тахсыбытын бэлиэтээн тураҥҥыт эһиги бу автортан быһаччы кэпсэтэҥҥит эбэтэр Сунтаардааҕы библиотека нөҥүө кэпсэтэҥҥит атыылаһарга туруулаһаргыт буоллар диэн ыҥырыам этэ. Сөпкө этэҕин. Дьэ бу ааптары кытта Нюргана Герасимовна эн хайдах билсибиккини Эдуард Данилович Еремеевы кытта бу манна документальнай олус элбэх материал, ону эн киниэхэ биэрбит уонна бу материалы тиксэрбит киһи буолаҕын. Хайдах этэй бастаан? Эдуард Данилович былырыын тахсыбыта миэхэ. Бэйэтэ. Бэйэтэ. Ол иннинэ баччаларга былырыын бу Дималаах Колин кытта бииргэ сылдьыбыт уол Амматтан Филатов. Филатов Рома Фил уоппускатыгар кэлэ сылдьар кэмэ этэ. Аха, ол ол уол кэлэ сылдьар диэммин Эдуард Даниловичтыын көрсүбүттэрэ. Ол оруобуна былырыын кулун тутар ыйга этэ. Аха, ол онно дьэ бэйэлэрэ көрсөн кэпсэтэн баһарсыбыттар этэ дии. Ол кэнтэн кини миэхэ күһүүрү тахсыбыта. Дьэ онтон ыла Эдуардтыын кинигэ таһаарыам этэ, суруйуом этэ диэн. Аха, күн аайы уһуоннаһан, уһун кыһыммытын оннук атаардыбыт. Оннуттан ким тугу билэринэн, тугу истибитинэн диэн. Оннуттан хаам үчүгэй диэн кырдьык бу били документальный диэбиккэ дылы олох олох чахчытын көрдөрөр буоллаҕа дии. Аха. Ол иһин бу билигин буола турар быһыы-майгы. Аха, ол биһиги уолаттарбыт да бу кинигэ суолтата уопсайынан улахан буоллаҕа дии. Бу билигин анал байыаннай дьайыыга да сылдьар уолаттар бэйэккэрдигэр маннык сыһыаннаахтар буоллаҕа дии эмиэ. Аха. Кырдьыктаахтык көрдөрөр. Да, олох кырдьыктаахтык көрдөрөр. Уонна биир уол эппитин санаан кэлбитим үһү. Эмиэ бу Намтан төрүттээх. Ол биһи били уолаттарбытын сүтэрэн баран көрдүүр кэммитигэр эппитэ саха уолаттара баар буолуохтаахтар хайаан даҕаны олору тутус диэн. Тойтаха биһиэхэ манна сахаларга туох баар диэбитэ. Бүтэһик киһи хааллаҕына били маннык дьонноругар тиэрдиэхтээх, этиэхтээх мин бэйэм оннуку түбэһэ сылдьыбыт киһибин диэбитэ. Икки буолан хаалбыппыт диэбитэ, кэлин отой соҕотох хаалбытым диэбитэ. Ол иһин оннук сахаларга уопсайынан оннук баар эбит. Бу кинигэҕэ уолаттар киһи быһыытынан уонна оттон кинилэр тулуурдарын, дьулуурдарын кэпсиир, туоһулуур хас даҕаны түгэн баар. Николай Сиэсдьээн дьоруой аҕатын быһыытынан бу кинигэҕэ эн уолуҥ өттүнэн суруллубут түгэннэри хайдах ылынныҥ? Төһө сөпкө, төһө дьиҥнээхтик арыллыбыттый кини обраһа, кини үтүө мөссүөнэ? Хас түгэннэри суруйда даҕаны миэхэ ыытан дьүүллэтэр. Ээ, ааптар. Ааптар. Тик ону мантаһык мантаһыыга манта маннык буолбатах этэ, миэхэ манна иннэ диэбитэ диэн көннөрсөбүт. Онон онтон ити Димка туһунан оттон Ронин туһунан бу кэргэниттэн ыйытар. Онон бары эрэйлээн уонна били бииргэ холуспалаат уолаттарын кытта барытын эрэйлэһэн хоруйда. Аны ти бу кинигэҕэ эмиэ хоруйар дии башкир уола эмиэ ыар турукка киирбитигэр кинини быыһыырга хайаан даҕаны анал дивизияны бу уолаттар ыҥырбыттарын. Оннооҕор атын омукта киһитигэр бу эн тэҥҥэ өлөр өлүүгэ киирбит кэмҥэр кинини быыһыыр саханы эрэ буолбатах, бойубуой бу кыргыһыга сылдьар доҕоргун однополчаниҥҥын быыһыахтаах диэн өй-санаа баар эбитэ. Дьэ итиннэ сытар хайдахтаах курдук бу биһиги уолаттарбыт бэриниилээхтэрий бу олохторун толук ууруохтарын кэрэйбэккэ атын интернациональнай доҕордоһуу диэн аҕа дойдуга эмиэ баар этэ. Билиҥҥи кэмҥэ эн хас саастааххыттан, туох идэлээххиттэн, ханнык итэҕэллээххиттэн тутулуга суох дойдуну көмүскүүр иһигэр бу сыалга турунар буоллаххына хайаан даҕаны бу бойобуой санаа доҕордоһуу баар буолуохтаах диэн. Дьэ итиннэ бу библиотека үлэһитин быһыытынан кинигэни аахпыт киһи быһыытынан санааларгын истиэхпин баҕарабын, Майя Романовна. Оттон бу итиэн эппитин курдук боевое братство диэн ити бар суол. Омугуттан омугуттан тутулуга тутулуга суох. ити баар суол. Ону күннэтэ биһиги уолаттарбыт бу күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы билигин Курскай өттүнэн улахан накаттар, улахан киирсиилэр буола тураллар. Ол курдук ити биһиги бу уолаттарбыт сэриилэспит, кыттыбыт, аатырбыт, аан дойдуга аатырбыт 155 нөмердээх биригээдэ морской пехоты биригээдэтэ билигин онно сылдьар. Онон оттон тыыннарын кэрэйбэккэ билигин кинилэр бу киирсэ сылдьаллар. Оннуттан долгуйа күн аайы ити политическай телеграм-каналлары бу политобозревателлары ким барытын истэ билэ сылдьабыт, ааҕа сылдьабыт. Оннуттан бу комитет семьи воинов отечества намнааҕы салаатын сүрүннүүр киһи буоларын быһыытынан олох биир тыынынан итиннэ сылдьабын. Туох баар бу анал байыаннай дьайыы терминологиятын, тылын-өһүн барытын билэбит биһиги дьахталлар манна бу эйгэҕэ сылдьар дьоннор. Онуттан утары көрүстүбүт даҕаны оттон ити тула үгүс кыһалҕалар уолаттары кытары ити быһаарсыыга кинилэр дьиэ кэргэттэрин кытары араас кыһалҕаҕа түбэһэр быһыылар майгылар тахса тураллар. Онуттан утары итиннэ быһаарыыга биһиги бу общественниктар көмөбүт эмиэ сүрдээх наада эбит. Биллэн турар. Бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр улахан пуондалара, түмсүүлэрэ, оннуттан улуус, нэһилиэк ахсын бу курдук Кыра түмсүүлэр хайдахтаах курдук улахан үлэни, кыайыыны чугаһатар уонна дойдуга бэриниилээх буолууну өйүүр үлэни ыыта сылдьаллары биһи итинник ийэлэргэ миэстэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар махтанабыт. Николай Алексеевич, уолум доҕоро Николай Ронин дойдутугар эн Чурапчыга, Мырылаҕа сылдьыбыт эбиккин дии. Дьэ хайдах дойду эбитий, туох дьонноох эргэлээх? Дьэ, үчүгэй дойду эбит. Уонна оттон мин хаһаайыстыбанньыкка быһыытынан Саха сиригэр тыа хаһаайыстыбатынан утумнаахтык дьарыктанар нэһилиэктэртэн биирдэстэрэ дии санаатым. Холобур, биһиэхэ, биһиги нэһилиэкпитигэр 600 киһи олорор буоллаҕына, биирдии киһиэхэ нэһиилэ биирдии Ынах биирдии сылгы тиксэр эбит буоллаҕына, оттон бу Мырылаҕа хас биирдии киһиэхэ балтараалыы ынах, балтараалыы сылгы тиксэр эбит. Онон то есть балтараалыы буолбатах иккили Өссө иккили туох тахсар эбит. Төбө тиийэр эбит. Төбө тиийэр эбит. Бу аһары үчүгэй көрдөрүү. Онон мин санаабар оттон өрөспүүбүлүкэ Аламтата ордук тыа хаһаайыстыбатын министерствота бу тыа сирин баһылыктарын барыларын мунньан онно илдьэн семинар ыытара буоллар тыа сиригэр ыччат олохсуйуута даҕаны тыа хаһаайыстыбатын сүөһүнэн дьарыгырыы даҕаны сиринэн да үлэлээһин ордук тэтимнээхтик сайдыа этэ олох илэ хараҕынан онно көстөр эбит. Дьэ үчүгэй Николай Алексеевич бу Үйэтин-аһаан тухары муниципальнай улууспаҕа дьону кытта үлэҕэ миккиллибит киһи быһыытынан хайдахтаах курдук бэргэн итиини оҥордо. 15 сыл Тойбохойох сарылаахтаат линия управляющайдаабытым. Уонна Сылгыһа уотугар үс сыл директордаатым, онон тыа хаһаайыстыбатын аара эргийбин даҕаны, билэбин даҕаны. Ол туһугар ыалдьа дьэр киһи буоллаҕын дии. Пенсия тахсан баран дьонум Уох буолуохтара да алта сыл бааһынай хаһаайыстыба семейнай бааһынай хаһаайыстыбаны оттон халайан үлэлэппитим. Тутан үлэппит киһи буолаҕын. Үчүгэй. Бу билигин дьэ билиҥҥи кэмҥэ Майя Романовна ыччат эн кэтээн көрүүгүнэн туох кинигэни ааҕарый? Уонна эн санааҕар ханнык кинигэни ааҕан кими дьоруой оҥостор кэмэ кэллэ? Ыччат. Ити сөптөөх ыйытык буолла дии саныыбын. Мин бу бу анал байыаннай дьайыы да инниттэн наһаа санаарҕыыр этим. Тоҕо биһиги идеологиябыт суоҕуй? Тоҕо биһиги бу сөптөөх суолунан барар бу суолу хайысханы хаһан булабытый диэн. Уонна оттон Бу тахса турар кинигэлэри көрө-көрөбүн наһаа испэр бэккиһиир этим. Онтон билигин бу дьайыы буола, буола турарыттан көрдөххө, биһиги сөптөөхтүк баран эрэр эбиппит диэн уонна идеологиябыт көнөн эрэр эбит диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын уоннаттан маннык бу биһиги уолаттарбыт курдук боевой братстволарын өрө тутан биһиги уопсай политикабытын манан биһи уолаттарбыт курдук уолаттары холобур оҥостон киирэн киллэриэххэ наада кинилэр бу бэйэбит идеологиябытыгар Биһиэхэ махтанабыт Майя Романовна үтүө тылларгар. Оттон дьэ ыччат итини хайдах ылынарый билиҥҥи кэмҥэ доҕордоһуу дойдуга бэринии диэн тугуй? Бу туһунан биһиги кэлэр түһүмэххэ ыччат санаатын истиэхпит биһигини кэтээн олоруҥ. Олохторун толук уурбут биһиги биир дойдулаахтарбыт Россия уонна ДНР дьоруойа Сунтаар Дмитрий Егоров уонна Кини доҕоро Николай Ронин, Николай Романов сырдык кэриэстэригэр тахсыбыт бойобуой доҕордоһууну кэрэһэлиир, дойдуга бэриниилээх буолууну иитэр-үөрэтэр суолталаах саҥа кинигэ туһунан кэпсэтиигэ бүгүн биһиги ыччаты эмиэ ыҥырдыбыт. Бу кинигэ сүрүн суолтата билиҥҥи кэмҥэ аныгы көлүөнэ дьоһун дьон буолан иитиллэн тахсарыгар биир сүрүн соругу туруорда. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар республикатааҕы кадет корпуһун бастыҥ үөрэнээччилэрин, көхтөөх актыбыстарын ыҥырдыбыт. Онон студиябытыгар бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Кудай Андросов, Үтүө күннэн. Никита Слепцов Үтүө күннэн. уонна Артем Ноев. Үтүө күннэн. Уолаттар бастатан туран бүгүн эһиги бу Арассыыйа дьоруойун Дмитрий Егоров аҕатын Николай Алексеевич Егоровы уонна хорсунун иһин мэтээл кавалерын Николай Ронин, Николай Романов кэргэнин Нюргиана Герасимованы кытта көрсүһэр күҥҥүт олоххут биир умнуллубат түгэнэ буолуоҕа. Эһиги эмиэ дьэ бу кадет корпуһугар дойдуну харыстыырга, дойдуга бэриниилээх буоларга үөрэнэҕит дии. Ото дьэ билиҥҥи кэмҥэ уолаттар эһиги санааҕытыгар Патриот дойдумсах киһи диэн кимий? Санааҕытын үллэстиҥ эрэ. Баһаалыста микрофоҥҥа чугаһаан. Чэрэ Никита. Кимий эн ханыаххар? Хайдаҕый бу? Патриот диэн туох аналаах, туох киһиний? Кимий? Патриот диэн ийэ, ийэ дойдуга бэриниилээх. Дойдун ытыктыыр, харыстыыр, көмүскүүр диэн киһи. Эһиги үөрэнэр кадет корпуһа бука то тиннэ үөрэтэр такайар бөҕө буоллаҕа дии. Оннук. Дьоттон дойдуну таптыыр киһи аҥардас бу бэйэтэ эрэ дойдуну таптыыр буолан кини аат ааттаныахтаах дуу эбэтэр уопсай дьыала иһин, доҕордоһуу иһин, дойдуга бэриниитин иһин кини аат ааттаныахтаах дуу? Кимий бу билиҥҥи кэм патриота уонна доҕор диэн? Эһиги санааҕытыгар дьэ кудай эн элбэх бу Олимпиада кыайыылааҕа, научно-практическай конференция призера буолаҕын, санааҕын үллэһин эрэ кудай. Мин санаабар доҕор диэн киһи эйигин поддержкалыахтаах, эйигин кытта өйдөһүөхтээх, бииргэ дьыктах наада бииргэ. Ох, Бэриниилээх, бэйэ-бэйэҕэ итэҕэйси. Артем, эн санааҕар, дьэ, бүгүн бу биһи кэпсэтиибит ис хоһоонугар доҕордоһуу, дойдуга бэринии туһунан эн санааҕын истиэхпитин баҕарабыт. Доҕордоһуу диэн доҕор диэн ыарахан түгэҥҥэ хаалларбат, убаастыыр, өйүүр, нар көмө туох иһин буолар киһи Олус үчүгэй. Улаттар эһэ анаҕытыгар хайдах үллэһиннилэр ханааларын Юргена Герасимовна? Аха. Оттон бу кинигэни угунуҥ эрэ. Бааска кинигэ презентацията буолбута дии. Бу документальный проза диэн ааттанар суруйааччы оннук уусураннык сахалыы уусураннаан суруйдаҕа диэн он баҕар оҕолорго ааҕалларыгар арыый ыарахан буолуо аныгы оҕоҕо. Онон үрүт презентация кэмигэр туох диэн эппиттэрэ. Учебникка холобура бу аныгы урутку ити биһиги Аҕа дойду сэриитин геройдарыгар улааппыт оҕолор буоллахпыт Иисус билэр этибит дии. Ол оннук курдук маннык кинилэри холобур оҥостон. Маннык чэпчэтиллибит тумчыл эттэххэ барыйаанынан дии. Ол да буоллар оҕолоттор кыһаллан ааҕа сатаарын барайын биир улуустан сылдьар буоллаххыт дии. Бу кинигэ кэлин таһа эмиэ интэриэһинэй ба көстүү. Манна уолаттар бу карта турар дии. Бу хайдах курдук бу Сунтаартан, Намтан Дьокуускайга кэлэн, онтон көтөн баран Ростовка, Донецкайга тиийбит бу карталар баар. Дьэ. Аха, онон уолаттар ис хоһоонун наһаа үчүгэй арыйдылар, били ыарахан да түгэҥҥэ бырахпат диэн ити самый Своих не бросаем. диэн буоллаҕа дии. Оннук. Дьэ уолаттар бүгүн эһиги бу студияҕа дьоруой аҕатын уонна дьоруойга тэҥнээх биир дойдулаахпыт кэргэнин кытта көрсөр күҥҥүтүгэр дьэ кэпсэтиҥ баһаалыста. Кинилэр олохторун туһунан, кинилэр дойдуга бэриниилэрин туһунан дьэ туох ыйытыылары биэрэн кэпсэтиэтигитий баһаалыста хаҕалаан эрэ. Чэ кудай хаҕалаа аттыгар олорор Николай Алексеевич дьоруой аҕата эн аттыгар. Николай Алексеевич, мин ыйытыктаахпын туох диэн хайдах оҕут үөрэммитэй оскуолатыгар? Дима Егоров хайдах үөрэммитэй диэн. Ото ортон үрдүнэн ортон үрдүнэн үөрэммит үчүгэй бэрээдэги кэспэт үөрэҕэр үчүгэй орто диэн биһиги оттон урут былыргы уонна киэнэ баар этэ спордунан дьарыктанар этэ особенности кини кыра кыаммат оҕолору уонна дьэ кыргыттары мэлдьи көмүскэһэн тахсар этэ оннук идэлээх Тоҕо эбитэ буолла оттон кыра эрдэҕиттэн оннук начальник кылаас көрүннэҕиттэн оннук майгылаах этэ. Биирдэ отделение управляющайда сырыттахпына оскуола директора ыҥыран ылла дьэниэ кытта кэпсэтии баар уолуҥ буруйу оҥорбут диэн. Ону директорскайга киирэн быһаарсыппыт бэҕэһээ уруок кэнниттэн биир ыалга бараннар аһыы олорор уолу ыҥыран таһаараннар ампаар кэннигэр кыратык охсуолаан ылбыттар. Ону маамата директорга үҥсүбүт, директорга үҥсүбүтүгэр хастыныгар дьэ быһаарсыы буолар бу. Ону уолбун кытта ыҥыттардым ол директорскайга ымыйалааччыта суох. Туох буолбутун кэпсээ диэппэр бэҕэһээ биримиэнэ кэмигэр мин табаарыспын ол били кэһэппит уоллара кырбаабыт үһү. Ону тиксэн баран хас оскуола уруок кэнниттэн бараммыт ону иэстэһиэхпит диэннэр ыҥыраннар ыланнар кыратык охсуолу түһэн биэрдэ. Ону эттим да эр киһи быһыытынан сөпкө гыммыккын, табаарыскын көмүскэспиккин, оттон үөрэнээччи буоларыҥ быһыытынан эн оскуола оҕотун быраабылатын грубайдык кэспиккин, мин аҕа быһыытынан эйигин хайгыыбын эрэ маладьыас диэн. Оттон оскуола бу дириэктэр баар, классоводтаҥ баар, завучтар бааллар, Дьэ кинилэр дьүүллүөхтэрэ буруйгунан диэн. Уонна тахсан бараалбытым. Дьэ, киһилии, сахалыы мындыр ханаалааҕа бүттүү Николай Алексеевич. Өссө кэпсиэххитин баҕарар буолаайкыты, баһаалыста иһитэрэ кими иһитэри Никита да? Эбэтэр кими? Чэрэ? Николай Алексеевич, мин иитиэм это Дмитрий Николаевич оҕо сылдьан хайда этэн детсадка игин сылдьан. Өтөтө кэссаатым Бартыгар бары кыттыһар этэ, аһара чорбойо таабат оҕо-оҕо курдук этэ. Только улаатан баран, уже били начальнай кылааска сылдьан миигин кытта ойуурга мас кэрдэ хаһааҥҥа тахсар, хотоҥҥо тахсан ынаҕы ыаһар, ходуһаҕа баран оттоһор, ойуурга күөлгэ баран балыктаһар, бултаһар. Оттон уол уол оҕону курдук ииппитим. Оннук буһан-хатан таҕыстаҕа Буһан дии. хатан дэриэбинэҕэ баар кыра эрдэхтэриттэн баар матасыыкылы, массыынаны үүтү өрөммүттэрэ. Ол курдук сибилигин даҕаны мин сиэннэрбин, хос сиэннэрбин оннукка үөрэтэ сылдьабын. Дьэ олус үчүгэй. Итинник дьэ муударай иитии түмүгэр хайдахтаах курдук улахан дьоруойдуу быһыыны биһиги оҕолорбут, уолаттарбыт оҥороллоруй. Дьон онуоха эһиги бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр кэмитиэттэрин миэстэтигэр төһүү күүс буолан, кинилэр кыайыыны түргэнник аҕалалларын туһугар үлэлэһэ сылдьар дьоҥҥут. Баһаалыста салгыы кэпсиэххэ эрэ, Майя Романовна, эһиги Намҥыт филиалын туһунан уонна бу кэмитиэт үлэтин. Бу кэмитиэт Саха сиригэр тэриллибитэ иккис сылыгын туолбута. Оннуттан биһиги халайаччыбыт бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын үс уол ийэтэ Марина Константиновна Бахилина диэн салайа дьайдьар. Биһи кини гынатыгар олорсоммут бу улууспутугар, улуустарбытыгар тарҕанаммыт улуус республика аҥарыгар тэриллэн үлэлээн үлэлии хамсыһыдьабыт. Оннуттан быһаарар кыһалҕалар элбэх быһаарыллыахтаах кыһалҕаларбыт элбэхтэр. Ол да буоллар оттон күннэтэ передовойтан да уолаттар тахсаллар. Бу аттыбытыгар сылдьар бу буойуттар кэргэттэрэ күн бу сип-билиҥҥээҥҥэ дылы бу түлүпүөнүм олох оргуйан олорор. Ол аата биһигиттэн наадалаах буоллахпыт дии. Биллэн турар. Бу араас үөрэх защитники Отечества диэн билигин программа тэриллэн ити Айсен Сергеевич көҕүлээбит программатынан бу биир уолум үөрэххэ киирээри туруорсан билигин бу аан кэннигэр кэтэһэн турар. Эн эн уолуҥ? Бу мин уолум буолуо да нам оҕото. Бу анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ. Эн диэн тоҕо иттим эн кэргэниҥ эмиэ байыаннай дьайыыга сылдьар эмиэ итинник чэпчэтиилэр, өйөбүл, көмө миэрэлэрэ бааллар диэн бэйэҕит билэр буоллаххыт. Билэбит. Онуттан фонд защитников Отечества ити нормативно-правовой акталар нөҥүө кинилэр үлэлииллэр, ити хамнастаах үлэһиттэр. Онтон биһиэнэ буллаҕына бу общественнай общественный үлэ. Дьэ итинник сир-сир аайы обществаннай үлэлэр билигин хаһааҥҥытааҕар даҕаны тэрээһиннээхтик үлэлииллэр. Биһиги уолаттарбыт дьэ харысхаллаах буолалларыгар ийэлэр, эбэлэр харысхал бэлиэлэрин оҥорон ыыталлар. Эһи дьоҥҥутугар итинник бааллар этэ дуо? Ото мин бэйэм үлэбинэн даҕаны көстөр буоллаҕым дии биһи элбэхтик устабыт, сырдатабыт, кэпсиибит бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар бу тыылга ото бу биһи өттүбүтүттэн көмө кырдьык наһаа улахан хэп. Уонна биир саамай интэриэһинэй это биир эмиэ дьикти сөп түбэһиитэ оннук быһыылаах. Бу гуманитаркалар тиийэллэр дьаһаха иһиттэн улуустартан Сунтаар, Чурапчы, Уус Алдан, Москва нөҥүө. Ол онно мин двоюродный братым тиэрдэр анараа туохха Байыаннай байыаннай дьайыы саамай били итии точкаларга диэри аха онон былана этэр оннук улуустар кэлэн бардылар маннык улуустар үсүһүн кэллилэр төрдүһүн кэллилэр аха итини гуманитарка бөҕө аҕаллылар диэн Оны кырдьык нэһилиэк аайы дьи ити иистэнии сыахтара. Ону таһынан уу тугу туох баар блиндаж най чүмэчилэр ити сеткалар игин. Ити киһи сөҕөрө баар бу оҕолорго эмиэ чопчу этиэхпит. Саха сатаабатаҕа диэн суох эбит. Бу байыаннай дьайыы кэмигэр биһиги уолаттарбытыгар анаан булдьаны хотуппат ити туойтан харысхал ити бронежилет оҥорон аны туран бу уйулҕа диэн ааттаах эмиэ суруйааччы итинник ааттаах бэйэтэ технология учуутала бу бойобуой дроннары утары Калашников аптамаат нөҥүө оҥорбут буулдьалара ааспыкка биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаан барбыттара. Биһиги уолаттарбыт этэҥҥэ кэлэллэригэр хайдахтаах курдук өркөн өйү холобуру көрдөрдүлэр. Саха мындыр өйө дии. Аа, саха мындыр өйө. Николай Алексеевич, аны бу кинигэҕэ эмиэ суруллар ээ. Уолуҥ барахсан ити сыыллан иһэн били чугаһыыр кэмигэр онноҕор тыал хайдах үрэрин саха мындыр толкуйа ойуурга тыаҕа сылдьыбыт киһи быһыытынан ол мындыр санаатын бу ааптар итиннэ суруйбутун эмиэ наһаа хайгыы көрдүм ээ. Дьэ итинник үөрэтэр этин дуо булка дьэ онну кэтээн истэр буол, бу маннык гынар буол эҥин диэн. Үөрэттэҕиҥ ахан дии микрофону баһаалыста чугас ылар. Булт хас биирдии саха булчута хаһан баҕара булка киирэригэр тыалы утары барар. Ити Кыылыҥ тыал үрдүн дьэккэ туруохтаах. Бултаһар кыылыҥ да көтөрүҥ да. Уонна оттон ол туоҕана кини били опорня пууну умайар булдьаннан ытыалаан олор туох Пакистан турбут орудияларын били туохха хомуска кистанан турбут хомустарын уматан ону ытыалааннар биир да өтүгэ суох олоппуоннай пуон ылбыттарыгар ДНР геройугар түһэрбиттэрэ. Ити маҥнайгы опорнай пууна иккис опорнай пуунугар буолла сэттис балаҕан сэттис күнүгэр бэйэтэ киирэн ити оҕотоҕун киирэ Воронинныын түөрт буолан барбыт. Онно кинигэ учебатык хуруллар дьэр икки уола туох хаппааска хаалар Оронина буоллаҕына чугас бараммына эмиэ хаппааска сытар. Ол кыараҕас окуопаҕа били бэйэм киириэм, бэйэм аахсыталыам диэн киирэн дьэ хэрилээн хэрилээн тахсыбытыгар рота командира сэттис чыһылаҕа миэхэ бастаптыр уолуҥ бу хорсун быһыытын оҥордо геройствоны, онон үрдүк государственнай наградаҕа түһэрдим диэн миэхэ бастааттыр. Ээ. Уонна ити харысхал диэн эһиги эттигит биһиги хайа күн били туоҕу мобилизация онтон доброволецтар уже тылланан баралларыгар Сунтаардааҕы лицей соцен директордаах туох оҕолор бары барааччыларга харысхал оҥорон билэхтээбиттэрэ. Дьэ ити курдук. Аа, харысхал билиэлээх дойдуларын ичигэс тыына. Онтон мин уолум илдьэ кэлбит этэ, кэтэһиддэр. Ээ, илдьэ сылдьаахтаабыт эбит. Дьэ ити курдук, күндү доҕоттор биһиги уолаттарбыт дойдуларын иһин олохторун толук уурбут дьоруойдуу быһыыларын бүгүн биһиги ыччакка тиэрдэр санаалаах ыччаты кытта итиэннэ дьоруой чугас дьонун кытта кэпсэттибит. Бу кинигэ оҕолор эһиэхэ остуолгут кинигэтэ буоллун бу маннык дьоруойдар үтүө холобурдарыгар иитиллэн кэлэр көлүөнэҕэ эһиги эмиэ холобур буола турун көрсүөххэ диэри.